Lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. One or two meetings of the G20 that I attended here was not very pleasing. Umongameli Cyril Ramaphosa utyityimbiselele umnwe wamagosa karhulumente wephondo iGauteng egxeka kabukhali imeko abakuyo masipala baseRhawutini ingakumbi umasipala ombaxa waseRhawutini. Unfortunately, there's corruption rife in South Africa, and what happens to that footage and what it gets used for, it is an invasion of privacy, not only for myself, but for people who visit me at home. Iingcali zezokhuseleko zilumkise isixeko saseRhawutini ngomthetho osanda kupapashwa wesi sixeko nonyanzelisa ukuba kubhaliswe zonke i-CCTV camera zabucala kwabelwane nabezomthetho ngeenkcukacha zezikhamera ezibonakalisa iindawo zikawonke-wonke. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRasi Erasmus uchonge igqiza labalawuli abangama-21 ukunceda iqela lesizwe lixhobele ngokwaneleyo isizini ka-2025. Ndizibulisele kuni emakhaya singalibasanga maseko masingene kuvimba wethu esiniphathele wona namhlanje. Umongameli uCyril Ramaphosa utyityimbiselele umnwe wamagosa karhulumente wephondo iGauteng evula intlanganiso yesigqeba sephondo. Umongameli ugxeke kabukhali imeko abakuyo masipala baseGauteng ingakumbi umasipala ombaxa waseRhawutini. Umongameli uRamaphosa uhlabe ikhwelo kurhulumente wephondo ukuba abhinqe omfutshane phambi kokubanjwa kwengqungquthela yentloko zamazwe i-G20 ekupheleni kwalo nyaka ngelilungiselela eli lizwe nabemi balo. If Gauteng fails, South Africa cannot succeed. Umongameli wasizwe uCyril Ramaphosa uthi akagculisekile ngesimo sesifundazwe saseGauteng ucele undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ukuthi kulungiswe ingqalazinda kulesi sifundazwe. uRamaphosa ekhuluma nabaphathimandla besifundazwe uthi asigculisi isimo somasipala kulesi sifundazwe. One or two meetings of the G20 that I attended here was not very pleasing. The environment that one observed was not a pleasing environment. I say this so that we can improve immensely. Omasipala baseGauteng bangcolile. Ama-pothole agcwele imigwaqo yonke kanti futhi abahlinzekwa abantu ngamanzi isifundazwe sonke. uRamaphosa uthi zonke lezi zinto kumele zilungiswe. There are recurring problems across Gauteng. Some of these include the issue of governance failures, that is. Some of them include financial management or mismanagement. Some of them include crumbling infrastructure, crime and lawlessness, as well as unreliable service delivery. Njengoba iNingizimu Afrika izobamba ingqungquthela ye-G20 ngoZibandlela kulonyaka, uRamaphosa uthi omasipala kumele bebe bahle, ama-pothole alungiswe ukuze nasabantu baseNingizimu Afrika bezozuza. So I'm making a call to all of you in Gauteng as well as in the metros. Let us make our metros presentable. We are the president of the G20, all of us collectively, one and all. And as we are going to be getting visitors throughout the year, let us make our province and indeed our country presentable. uRamaphosa uthi kulezi inyanga ezayo uzobuka isifundazwe saseGauteng ngesolokhozi ukuze ingqalazinda kulesifundazwe izolungiswa. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Iingcali zokhuseleko zilumkise isixeko saseRhawutini ngomthetho osanda kupapashwa kwesi sixeko nonyanzelisa ukuba kubhaliswe zonke i-CCTV camera zabucala. Lo mthetho uthi iinkcukacha ze-CCTV camera ezibonisa iindawo zikawonke-wonke ezinjengemifanekiso ebonakala ukusuka ngaphandle kwamasango ezindlu ukuya ezitalatweni kufuneka zibhaliswe ze kwabelwane ngazo namagosa omthetho alwa ubukrelemnqa. Bambi bayawugxeka lo mthetho
lomthetho ngelithi hleze ezo nkcukacha zisetyenziswe gwenxa zifikelele nakwizandla ezinorhwaphilizo. Yile mifanekiso yevideo kanye esuka kwi-CCTV ezifakwe ngabahlali kumakhaya abo eyayibonise nendawo ezifana nezidalato. Kungoku nje umthetho omtsho womasipala ombaxa waseRhawutini ugunyazisa ukuba ngoku zibhaliswe i-CCTV cameras zabucala kwilinge lokulwa nolwaphulo-mthetho. Esi sixeko sikwafuna ezo nkcukacha kwabelwane ngazo kunye nenkonzo yeli yesipolisa okanye amapolisa esixeko. Lo mthetho kamasipala umtsha uvotelwe kwibhunga lesixeko i-ANC, Action SA, i-EFF kunye ne-Patriotic Alliance. You need to alert the city that you're going to be putting CCTV camera at this point at this area. And some of these cameras, when we go and inspect and check them out, we might just have to check if they're not infringing at any other privilege terms in terms of the privacy and all of that. Ukanti iqela le-DA alihambisani kwaphela nalo mthetho. In its current form, it's going to stifle investigations. It's going to cause more harm than good, where you would be able to share with your neighbor if you are in trouble in your house, or if something happens in front of your gate, where community safety groups could have shared it, so law enforcement could get there. It unfortunately is not happening. Kwathintela abahlali ukuba bashicilele imifanekiso yevideo ethathwe zi-CCTV camera eziqulethe ulwaphulo-mthetho kwi-intanethi nakumaqonga onxibelelwano afana no-WhatsApp. Lo mthetho uthi abantu abangagunyaziswanga kufanelanga bashicilele imifanekiso yolwaphulo-mthetho, koko kufuneka bayinike amapolisa. Amatshantliziyo alwa nolwaphulo-mthetho nawo awugxeka kabukhali lo mthetho. Anybody comes out of this house, people are sitting in a control room and they can actually watch your footage. And we know that a lot of information gets leaked out through the law enforcement people to criminals. Kwezokhuseleko ithi ukwabelana nemifanekiso yevideo yabucala kunye nabasemagunyeni kungakhokhelela ekubeni ezo nkcukacha zisetyenziswe gwenxa kurhwaphilizo nangendlela zokufumana imali gwenxa. Our biggest problem today is information of anything, any material, you name it, in the hands of the criminals. And unless the government can guarantee that they are absolutely, in this endeavor, non-corrupt. Abahlala bane-CCTV camera badikwe yeyokosa ngulo mthetho. Unfortunately, there's corruption rife in South Africa, and what happens to that footage and what it gets used for, it is an invasion of privacy, not only for myself, but for people who visit me at home. Kungoku nje kubonakala ngathi lo mba ngahle uyokufikelela nakwiinkundla zamatyala. Urhulumente uceba ukuqinga inkqubo yengxowa-mali zamasebe ukwehlisa uphindaphindo lwezibonelelo nobunzima kolawulo loomasipala. Kweminye imigqaliselo ephakanyisiweyo kuquka ukudityaniswa kwezibonelelo zokuhanjiswa kwamanzi kwingxowa-mali yezakhiwo zophuhliso zamanzi nezamandla. Oku kuza nanjengoko umphathiswa wezezimali u-Enoch Godongwana ekulindeleke ukudakanca kwintetho yohlahlo lwabiwo-mali ngoLwesithathu weveki ezayo. Iingcali zaseburhulumenteni zeli zincome izicwangciso eziphakanyiswe lisebe lezezimali leli lokuthabathela ingqalelo ukuqingqa nokudibanisa ezinye zezibonelelo zamacandelo. Ezingcali kanye nomcebisi oyintloko weqela lokubonisana Intiyiso Consulting Group uMiyelani Holeni bathi omasipala banezidingo zamanzi, umbane nezakhiwo zophuhliso baza kufumana ithuba lokuxhamla. Those municipalities that have particular needs, especially with the water, especially on the electricity side, and infrastructure in general, should be able to benefit by having a consolidated fund as opposed to tapping into one fund, which they have to then show as a budget input. Kwintetho yakhe yesizwe umongameli Cyril Ramaphosa uzinikele kuzinziseni inkqubo yorhulumente wasekuhlaleni eza kulungela eli xesha yaye ifanele injongo zenguqu. Kambe ke Holeni uyanqwala kwiziphakamiso zokudibanisa ingxowa-mali yezamanzi. Water is one of the bodies that does not have a regulatory agency, just like electricity, which has a NERSA. So in that case, water is being treated, differently. And in the way that, there was a piecemeal approach to some of those aspects of water, because to water,
There's obviously the drinking water, there's obviously the sewer or sanitation side, there are pump stations, and there are many different aspects of water that would need to be taken into account. Kananjalo ngokuphathelene nombane uholeni uvakalisa ngelithi eneneni kudingeka ulawulo lwezezimali olungcono. Ukanti ke ulawulo olutenqileyo lwemali nokurhuqa edakeni kobunkokheli kwabasemagunyeni yimiba ebandakanyeka ngokumandla kwimingeni ethutshisana nomasipala. Kunjalo nje ithi ikhokelele ekusileleni kogqithiso lweenkonzo, kunqamko lwamanzi nombane, ukusilela kwinkqubo yococo lwamanzi nokuqhokreka kutyalo-mali lwezakhiwo zophuhliso. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Umasipala waseNtabankulu uvakalise inkxalabo kuphazamiseko lwamaphulo eziseko ezophuhliso kule ngingqi. Ukulungiswa kohola wendlela ophakathi kwaBhaca nasemaXesibeni luphazamisekile amatyela aliqela kutyholwa iqela labantu abafuna inkcukacha ngelayisenisi yemayini imjelweni Quarry. U-N2 uxakeke kakhulu usetyenziswa ziinqwelo mafutha yaye ubaluleke kakhulu kwizigadla ezihambisa imithwalo phakathi kwamaphondo amabini KwaZulu-Natal neMpuma Koloni. Kungoku nje le ndlela ingaphantsi kokwakhiwa, kodwa nangona kunjalo ingxaki utyholwa ngokuba kukho abantu abathe gqolo ukuphazamisana nokwakhiwa kwale ndlela. Kwenziwa iinzame zokuba kuzwe nesisombululo kule ngxuba kaxaka. Apha eNtabankulu amathuba ayi-39 emisebenzi since the beginning of this project realizekile okanye abantu baseNtabankulu abayi-39 sebebenefithile. Sobuthongo uthi ukuphazanyiswa kolwakhiwo lwendlela kuphazamisa ukukhuliswa koqoqosho nokudala amathuba emisebenzi. Umntu olwa nophuhliso ulwa nathi singumasipala. Leyo into kufuneka siyithethe apha without fear or any favor, because uphuhliso lwabantu lulo oluzawukwazi ukutshintsha impilo zabantu kutsho kucreateke namathuba emisebenzi. Ingxuba kaxaka kutyholwa ukuba ingokuba ngubani na onelungelo lokumba umgodi kulo mmandla. Let me be very clear. The permit is valid. It has been proved by the department that the permit is valid because all the processes have been followed. Bambi abahlali bathi abazange baxelelwe ngokusesikweni nangokufanelekileyo ukuba inkqubo yokufumana isigunyaziso selayisenisi sihamba njani na. Ndibone sekugrunjwa ke mna ndingaxelelwanga kwanto apha kule mvinya ndibe sothi ndicela uncedo ebantwini xa ugrunjwa kanje uvele umuntu azingenele nje kangathi ngumhlaba nje ongaphathwanga. Umasipala uthi uluntu lwasemjelweni nezinye ilali ezingqongileyo balixhasa ngamandla iphulo lokuqhuba iinkonzo zophuhliso, nanjengoko befumana ukuphuhliswa kwezoqoqosho kwindawo yabo bafumana amathuba emisebenzi kuzokwakhiwa ibala lemidlalo, isikolo sabantwana abancinci nokudala amathuba emisebenzi nezinye. Ndinkululeko Nyembezi, eNtabankulu. Iinkonde neenkondekazi azivamanga kuthathelwa ngqalelo kumaphulo ezolonwabo nobugcisa kweli. Usomashishini oselula ithandazwe nomseki wombutho wesisa iXhanti Foundation uZandiswa Msikinya ucwangcise umsitho waminyaka le obizwa umdaniso weenkonde neenkondekazi oza kubanjelwa eGcuwa ngomhla we-10 kwinyanga kaMeyi. Sikwamkela phe studio Zandiswa. Ndiyabulela kakhulu. Khaso sichazela ngezizathu ezakwenza okanye mandithi ezikhokele ekubeni uqale iXhanti Foundation. Ndingumntana ke okhule noko kungekho lula ekhaya. Futhi ke iXhanti Foundation ifoundation enceda abantu. Kwaye ngaphezulu koko ifoundation yethu amaXhanti athetha uba pillars, meaning we are the pillars of the society. Siye si-attende to ingxaki zabantu ngokwehlukana kwabo nangezidingo zabo. Le foundation yethu ke sisi ayikhethi age, ayikhethi bantu. Yilonto ke sesafikelela kule initiative yoba singenelele kweli cala labantu abadala, inkonde neenkondekazi. Apho ke ndendafika necebo loba masibe nomdaniso o-accommodate bona. Umdaniso ke lo wakudala ufumaniseka uba
ipolishi ityabe kwaphantsi ibe yilonto. So lo mdaniso ke nakuba abantu abadala sibazi ba ngabantu esibazi ba sibafumana komasingcwabane, sibafumana kwimibutho, sibafumana xa kubhujiwe, kodwa kwizinto ezinhle nezibafaneleyo ebefanele ba siyababulela ngazo abafumaniseki. So this initiative is therefore uba ithi siyanibona indawo yenu ayikho sebuhlungwini qha siyanicelebrate ningabantu abadala. Ithini imimiselo yokuba yinxalenye yalo msitho kwaye ingaba ucwangcise ukuba ihambe njani? Uba ufuna ungenelela ke abantu bawungenelela ngokwepartner ngokwe-pairs. Uba ke ungugogo ufumanise kuba utata akasekho wasweleka, uvumelekile uba uzise isihlobo. I-age yethu ke isukela ku-55 ukuya phezulu ubungenelele. Kuzobakho ke i-prizes to be won for ezinkonde nezikondekazi. Ufumanise kuba prize number 1, you'll get a 10,000 voucher worth of a getaway to Elilita Guest House. Ufumane ne-grocery voucher isengu-number 1 ke lo uye 5,000. Number 2 wethu uzawufumana i-grocery voucher ye-3,000 ne-spa se-2,000. Ibe ke unumber 3 uzofumana i-grocery voucher ye-2,000 rand. Ingaba zikhona ezinye indlela enithi nibe negalelo ngazo eluntwini niXhanti Foundation? Ewe siswam zikhona. Ezinye indlela ke esixhaphake ngazo kukuba sincedise abantwana bezikolo ngokwezidingo zabo, abanye babo siye siba adopte into the foundation uba umntana simncedise apho ashota khona. Some of them secure nespace ezikolweni, sisecure nezinto ezifana nefunding. Khawuphose amazwi akho okugqibela ngalombono kwaye ukhankathe mhlambi nendlela abantu abangathi bakuxhase ngawo. Siyacela kumasipala uba asincedise kulo mbono sinawo umhle kangaka. Siyacela futhi uba nakwi-departments amasebe afana no-social development beze ngaphambili basincedise. Injalo sicela nje amancedo ngazo zonke indlela ezikhoyo ngaphandle, nolutsha luqhubeke lusincedisa kuba singabona abakwezi platforms and we have access to these things. Besicela kuba silisebenzise likhasi ngendlela elungileyo ukuze sikwazi ukuphuhlisa indawo esisuka kuzo namakhaya esisuka kuzo. Sibambe ngazo zibini ke phaa kuwe Zandiswa usuka phaa kwiphondo leMpuma Koloni kwiXhanti Foundation. Abathengisi botywala eMpuma Koloni bavakalise ukudana emva kokupapashwa kwemithetho nemigqalo emitsha nemimiselwe ekuqaleni kwale nyanga. Le migaqo mitsha iquka ukwenyuswa kwexabiso lokuhlaziya nokucandwa ngokutsha kwamashishini. Bakholelwa ukuba oku kuza kubulala amashishini abo kwaye bakhalela ukuba khange kuboniswane nabo. Intatheli ye-SABC uAbongile Jantjies nomfoti uAbongile Vena bangamehlo neendlebe zethu apho. Shishina ngotywala kwiphondo leMpuma Koloni bavakalise ukungaxoli imithetho esanomiselwa yibhodi ejongene nentengiso yotywala apha ephondweni. Le mithetho iqalise ukungena ukuba isebenze ukususela kule nyanga siqala kuyo, kodwa ke ukuva banzi sinayo ophuma kulo mbutho i-Eastern Cape Liquor Forum utata uBafo Tola. Siyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Kuphi apho ningaxola ngakhona ile mithetho esanomiselwa ibhodi ethengisana notywala apha ephondweni? Mandibulele nam sazazi. Zimbini into ezingasixolisiyo ngoba ezinye izinto esinazo phaya kulalanduka kulaa mthetho azinangxaki nento yoba thina sitreyitha njani, because asiyilwinga nto yoba singareguleyithwa njani. But into ebalulekileyo nje into yoba ezi zimbini ekamasipala into ye-rezoning izasibetha kakhulu ngoba thina sisuka kwindawo kwii-taverns eziselokishini, and ezi taverns ziselokishini ke ngoku zindala kudala zabakhona and kunzima ukufumana into ye-rezoning kuzo. So xa begqila kakhulu kwinto ye-rezoning thina izasibethe kakhulu. Beside sayicela ke loo nto uba kunganjani na bakuthethwe nomasipala for into yoba sifumane exemption ezi ngokwangoku up until ixesha elithile. Kuvakala ukubana ngamashishini angamancinci asakhasayo azothi achaphazeleke yile mithetho mitsha. Ngamashishini amancinci kakhulu azawuchaphazeleka ngoba siyazazi uba zintoni ezifunwayo xa kuthiwa uyarezonwa. Kuba nzima kakhulu umelana nazo.
Yiloo nto ke sisithi kulo mbawo ba kufuneka sirezonile thina kakhulu izasibetha singosomashishini abancinci tavernas. Kwezemidlalo, umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus uchonge igqiza labalawuli abangama-21 ukunceda iqela lesizwe lixhobele ngokwaneleyo isizini ka-2025. UErasmus uxhobe ngamasekela akhe amathandathu, omnye wabo inzalelwane yase-Ireland uFelix Jones. UJones ubuyele ekuqeqesheni emva kokuthi muku kancinci kwingilane, inyathelo athi uErasmus alicwangciswanga kodwa lilulutho. Ubunkokheli buka-Erasmus kwibox busekelezelwe kwiinkcukacha ubukhulu becala, ukuzilolonga okukuko neendlela zokuzilolonga zala maxesha. Izintshatsheli zehlabathi izihlandlo ezimbini zizoloko zigwadla amaqhinga okuba phambili ngolwazi. Ukubuya kukaJones engilane kuthetha ukuba amabhokobhoko anolwazi lwangaphakathi ngeli qela lamaNgesi alibetha kwifayinali yendebe yehlabathi ngo-2019, aliphinda lingomba kwisemifinal kweka-2023 indebe yehlabathi. Umqeqeshi uthi bekungacetywanga oko kuzenzekela. He's moving his family also here for the whole period until the end of his contract. So, yeah, we never want to lose him. So, but it wasn't planned that he go on that side and just get info. But it is helpful, definitely helpful. Ukudlimbadu nabaqeqeshi balamakhwenkwe asekhaya sive ukuba ayikho inkombi yobuthongo nanku uMzwandile Stick ecacisa umsebenzi omkhulu ekusamele wenziwe ukuphucula umgangatho konyaka ophelileyo. To be able to win the amount of games that we have won, we've lost 2 games by 1 point, which is we still have to go back to the drawing board to see what can we do better to make sure that we can stay there on top. I know one thing for sure, a lot of teams will also be working hard to catch up on us, and so we can't be comfortable where we are. Amabhokobhoko adlalisa abadlali abangaphezulu ku-50 kwisizini ephelileyo, oko kulandela abangama-80 ababe nesiphiwo kweli ababebhekiwe ukuhlolwa kumaphulo aliqela enkampo ababekuwo. Iyaqala kwakhona lo nkquliqhu ukuqala ngomso. Ziphelile mawethu ezelixesha ezinkulu ziza kubuya phange ntsimbi yesixhenxe ngorhatya, siphinde sidibane kwixesha elizayo. Nibe nemini emnandi.